L'air est pur, la route est large, le clairon sonne la charge, et les oies vont chantant. Et là-haut sur la colline, dans la forêt qui domine, on les guette, on les attend. Le clairon est un vieux brave, et lorsque la lutte est grave, c'est un rude compagnon. Il a vu maintes batailles, et porte plus d'une entaille, depuis les pieds jusqu'au front. On grimpe, on court, on arrive, et la fusillade est vive, et les autres sont à droite. Quand enfin le gris se jette, on marche à la baïonnette, et l'on entre sous le bois. À la première décharge, le clairon sonnant la charge tombe, frappé sans recours. Mais par une force suprême, menant le combat quand même, le clairon sonne toujours. Il est là couché sur l'herbe, dédaignant blessé superbe, sans espoir, sans secours. Et sur sa lèvre sanglante, gardant sa trompette ardente, le clairon sonne toujours. Lui, dans la forêt pressée, voyant la charge lancée, et les oies bondir, alors le clairon s'arrête, sa dernière tâche est faite, il achève votre...